Mwancho murigereria nigo tore ase enyagitari ya hema imeyomochie okisi egento giatoretera iga. You remember engaki azimio yabwata maandamano Kenya ngima Kisii County njasoeta ase map yogokora amaandamano ayi arenge engaging between police na abandamanaji kagerete mwarochi ase byombo byokoraria ng'abantu mbare bagitwa amasasi batarenga asa amaandamano maybe barekero kende barenge chiobisi amasasi agaheta chitirisaka bakuna abande bakairwa Kisii Teaching and Referral Hospital abugi nonga mugabano Kisii County simbarati na create bill yabo lakini asenge ncho muburukano orenge Kisii agane chitiaga chiarenge chinyinge mbare bagitwa amasasi batare kunyara access KTRH asenge ncho yeji jam nebinto binde bakaminyokigwago chega asinya gitari ya hema nimbato mongino yo maiga oberera nyagitari as we speak obwenire dakirende ebili ya mobile ire gasi wakana last Monday igonga tebwe bili ya lenge 108,000 lakini kila litukongose nyagitari ero negendete kubeke bili na kumurwaria so as we speak bono iga egago tebanga ebili gelo 133,000 echina chimuburete agendeka achigokonya abana no mungino bwata abana nande nere breadwinner senka yaye ntegete eri baga atwerese nga ningi kiabete and from kurwabo tomanya koranga nga kitokora biore baba Biyang. nakikuru kwa marita ukamiri Marita nangero kirati sikerbongel. kirati sikerbongkanga i elisabu isosoga Sinsaga tansaga ibencho. ibencho Bo macho. ibencho machoge tweresa ngori tukeria maandamana abete nga kiyanya reka nitepaka risasi rigacha kuwikera Nje narenga seke barua kiane necha efuime. Tati fura igoro. Jenkanyara nga girisa stimete siria soketa koru. Na njina manyingo kando che akamba sura basayo munyaka nkobwa tulioka. Ngacha kutabokera senya gitari ya. Risasi siria wagete kore obisi. Tati nyumba ime. Nje narenge isiko. Iria ete dirisha. Na iria wagete. Iria ngage tokoboka. Ikabutro robere ligaswa makoboka. Boni gande marete. Ya wagete cross ikakocha. Ikana chora robere ensonire igasoka boko milikaruseli kumwini njabana wikirega ipati ye mbwata bora nari nje nare kurigiria abana bane bone baumiete bana bari ngobwata abana saba na nyine sukuru mbakata matema umwana nene miakere ngabwata mwane miako ebikire 30 iga bande baro bari sukuru bado na orore ko siyo banyagitari bani ga kwa metisi ko singe nchubesa njengo takati matemu na murobe nayo kumurigira kiregento ni njeke bro akiane nkore nsaka ngende panda kiane nyaro busingi na bakuragera isendi mwega kanyare bwa akiane ona asana ninje baligereti apart from any chef na nenga sikyo kora yogo any chef kwanza nga sikyo kora kora nare okore ke bro akiane ime banga kana naira na naenda kubungu ike banda kiane kera lituko kera lituko gasiki yoko abusa gose yoko abusa igo gocha mambi kwabusa bagwakana kwaira neke banda naira neke banda ngayo gorete biasara bike banda biasara bya nembigo tanyanchi mumbo yaje abantu mbare bagotegererete ebiri bono igenya gitari keroko egwa maruba ari nyagitari chibesere ngaike chebaire 1133 lero na tugukwandiga lero ige irenga gwakanire bono tindanya ne siringi na nakwamete ngacha na ine ibintu natigete bige panda bana batumire batigire bana kwangaika wana bana buna kwamenye gitari abana no bamenye tabuka pole abantu bari bakurigiretie abange aiga including maybe omugavana Kisii County omusenator mugemenrep ababunge bagusi musiezi machogu nabagusi banda abange nkioro chora batebe bana njege ntongo basaba abakonyi barandore maigatimba tibwara mbere wara nyuma bandu sima nandi nari maire bantu metingane kingu chikakanya abana ba bana barasa mabirabo barane kibarankonyi kubena karo kwabwenera oko wena na wenira kirinde bono busongo bibiri sasi mbonjande toko bakaka lakini nkori bo naboko konya konyegera igatu ngubwata uri kendo kaboko nkora abwata buya gendo batinda abanyagitari batebera naboko soko gendeka uchiko nako maybe kunywa mario gande kurwaro barabo bangita berengende nkanchi kunywa mario wow mancho murigeria mungino inere bweko kwamete nyagitari as we speak tinkageriti gusinande murwairo na rwakiriri sasi uraigema abali nengo soka tore tukwane na administration yetu erese in case na ndo ndekaroro lakini
knowledge yane korengana ne nchira na aboririe ne uyubweka ne rotigarite nyagitari na ende tari kwandamana arenge tari para arenge tari magena ari kuruta ono muntu bugete kuruwa yebuya kemambi akarosiria abana baendagera agasoka agachemeremo mwenyorete ji building njire cyage twa masasi busonga yanda ari gwetera kitirisa na abana mbare bagetwe barenge cyobisi getega masasi akabayikera so noyo nere is one of them oyo ikeretwe likamwaka na inde gweta agoteba ngari ya more mile to some point kona ande mepe bugoma bwaye mburi gukikora na bwarenge lakini tugusaba ngaba gusiba minto ntubwaterane erinde ryo torore nchira arasoka kuri nyagitari agende achikora abana baye bakarebuka abandi bakari kiskuru wete abandi batigire kiskuru tegete turatirimboka inse tokwane na administration yatoye more information kurwabo mayiko batebya ninkige kubwati aho manjo murigerera ni gotore obisi yo mu admin bwenya gitari ya Hema level 5 hospital ase Gladys yare ward buna achikire ko bairesa ntegeta totebye korengana ne records chenya gitari Gladys ebili abwatenire nga as of today rero buna tugukwana iga buna tokogendembe ikagero maite kuna gukinekera lituko batirero buna tokoenda asembe ntegeta totebye marietaye na endelenda tuerese nga Gladys yagendrete ni bili ya NHB yasaire karibu sana bwana admin. Biamono sana muralia nchama lieta ne ngoro John Kennedy Kobira umu administrator wenya gitari ya Hema level 5 hospital in Kisii town. Umurwairo yoiga twakwanire ga lete tugaiga aftanyo lite inchari elisas ngakia maandamano alia chagete the first maandamano I think it was on a Friday yarenge. Kurwelio welrega iga tukamokorera matibabu aliatakire kurwelio bwenire lakini boni ige pili yae guikamuna tugukwana igumuralia igere 133,280 igo ndero ugo kimambia na ndina bogono ya mentire na around 3,500 shillings esa uliboniga kende nge yakonyora iga ikaransinya gitari ngahite nona abana bae bagakumetina ngai mama cheto murali yes but I want us to agree nayo mu admin temetubunura kwane ne nyagitari bill tu abekira mbe aboniga 133 yes no muntu uri sikali onya kagocha gokonya igagocha na 133 yes initially family yaye kana achibuoye bantebinga bill igere 108 kumbe bantebi bill ya Monday yes ordro jire aro nande yigira 133 obona information intebeti basani bande 108 oya yigira 133 but want to plead ne nyagitari chibas chigoja chire 133 mo basago baseli umuralia ntuli bantu babeka rotokorwa uwo gwenia se nyagitari yaito kibura akimambia esa ulero boni chinse chiga chabere saa 11 kibura akimambia moche na 133 na watu gusubura umurwera ugichamo wazugutika etani saa sitamambia umaundama utotana lidimu abeka sama tangazo igo yarenge 133 tiatoba liwe kurubono baka mambi saa sita tementa iwe tan saa sita then it will accumulate munere kawaida ye yogo gwenia asinya gitali ndio okay tuabekire namba ya M-Pesa maybe nere guchakira bono we don't know how much she will be receiving maybe karabu kakire mambi atenga yana anyore bese getega torenga kitoko kwa bya mono muralia na endera abe ya sana ekaruku manya abantu baite kara abantu bachirere runabo for example umuntu ga umie tata bwate talenge maandamano lakini bono obeli nyagitari ngagirite no saliri ibintu bya bingi sana bana bayemba cyane gete mbama ties mama mu abakale bakababungire school they have not seen the matter for that 1 month na ekerogo to bwateri ibintu nebiga mwatebya bana siasa na barwa manyaboyo in fact nyagitari yaito for a very long time twararode ibintu gete kabire biko bayigo bya cyanda abantu bakana ende twata korona tiga abantu bandego bya mono murali asenga njoko bwatiri ngana li muswati bega and negene na abantu mamugonya thank you so much umwancho murigereria na etugene ngaba gusiba minto ntuchikubwatirana erinde riyo muriro ya nyagitari kuragisa chikachie nyagitari ya Hema kaka evidea tokoje karo kwa imani lakini uko kuna chinkora ya igorare kero kenna bara kuna abantu chinkora wikabono igabona tuwabeke video paka mambe nyarengo bakonyi bwatokire kure nyagitari ya Hema hospital maritane gurukoroja sigichana nyasaye